Itu nan katuju punyo beko. Den jan ambiak video lah. Eh, lalok. Tu atau.